Naimbag nga rabiyo ay ito na kakabsat. Tultuloy tayo nga gadal ka dagiti saso niya po Diyos. Kaya ito nga rabi, kasumrag tayo kakabsat ijay nasantuan nga diso iti sanktuaryo. Tayo tinaglabas nga rabrabi, kinita tayo dagijay napaspasama kayo na kakabsat ijay court. Ngam, iti tayo nga kundaway. Kahit kuman iti kumablaw, sagtunggal may sa kada kayo ay talagabsat, at dakay dito Amerika, at dakay dito US, at dakay dito UK, sa di naman itayan nyo ay talagabsat, at dakay dito territory ti Northern Luzon Mission, dito Cagayan Valley ay talagabsat, dito Mountain Provinces Mission, na imbag nga rabiyo amin. Kaya dito ito yung kakabsat nga rabi, tultuloy tayo, ti panagadal tayo kakabsat, na di sanktuaryo, nga iso iti nakailanadan, iti plano, iti panakaisalakan. Kaya titida ito yung gundaway ay ito nakabsat, sagbay tayo agtuloy, agdumog tayo, tagkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami anay langitan. Itida ito yung rabi, tuloy mi nga adalan, iti plano, iti panakaisalakan, nga insad mo, iti sanktuaryo. Sapay ka dito, itod mo, iti nananay, apan nakaawat, iti sagtunggal maysa kada kami. Tadag ito isasaom, nga guwayaway ita, mangted iti taraon, iti na espirituan, apan nagbiag mi, kat may sagana kami nga nananay, iti may kadwa nga naparagparang na puminga Isus. Agyaman kami, iti panangdengeg mo, iti kararag mi, tinaga na puminga Isus. Amen. Babayan kakabsat, iti panangiladawan ni Apo Isus, iti panangisalakan iti sanktuaryo, nang ted kada tayo iti panakawat nga isuna iti Diyos ang managayat. So ripaswan tayo ay nakabsat iti naglabas, numapantay di kiruangan, dahito ay nakabsat iti lugar iti panagyaman. Dahito ay nakabsat, diyan ti ruangan. Kat makita tayo dagiti na duma-duma nga pasod na sa jay. May kadwa ay nakabsat nga kinita tayo ijay lugar iti burnt offering. Dahitoy, kat iso iti lugar iti reconciliation. Imay ay iti nakabsat iti kapya. Tamanipod na di tao nga managbasol, iti Diyos ay iti nakabsat kat insalakan na dahitoy. Kat di kalbaryo, iso dahitoy iti nangted, iti kapadasan, ken nangi pakita, iti agnanayon, ngayat ni Apo tayo nga Isus. Ken iti may katlo ay iti nakabsat, ijay, ayan iti lover. Nga iso ay nakabsat iti pagbugwan. Dahito ikat the place of meditation. Kada iti gundaway ay nakabsat, nukitaan tayo dahito yung manipod jerwangan, manipod ijay burnt offering, manipod ay nakabsat ijay lover. Dahito'y iti makunko nakakabsat nga justification process. Nga iti maysa nga tao, maysa nga mamati ay nakabsat, ket mapalintag. Tasumbrag isunan, kinapa Isus ay nakabsat, ket agrugin kakabsat nga dayjay kinalintag na pa Isus ket may kawas kenkwana. Mapadasan na ay nakabsat iti mapalintag jay tao amanag basol. Isu nga, dayjay nakabsat, sumrag tayo mutan kakabsat iti nasantuan nga diso. Anya dayta nga nasantuan nga diso. Ada kakabsat iti makita ta ditoy, talo kakabsat nga banag. Anya jay talo kakabsat nga makita dijay, dayjay table of shewbread, candlesticks, ken di altar kakabsat iti insenso. Talo dayto nga makita tayo. Ken dayto kakabsat gundaway, nukitaan tayo dayto kakabsat saggaysaan tayo. Dayto iso iti dayto kakabsat nga rabi, uno natin man kakabsat nga kitaan, dayjay candlesticks. Jay pagsilawan ayaten ang kakabsat. Ken dayto nga pagsilawan, kitaan tayo no anya iti mayted na. Dayto kakabsat iso iti lugar iti panagministro. The place of ministry. Kapag kakabsat ta, lugar dayto iti panagministro. Lugit kita iti dayto nga banag iti nakabsat, dayto man kakabsat iti kunana iti teksto. Iti Exodus 25:37 hingga 38. Dayto iti kunana. You shall make 7 lamps for it, and they shall arrange its lamps so that they give light in front of it, and its wick trimmers and the trays
shall be of pure gold. Kaya nyo ay nakabsat. Kaya kikitaan tayo dito'y nga pagsilawan. Kung na dito ay nakabsat, 7 lampstands. So nga 7. Kaya anya pa dito ay nakabsat, iti, wala na, daytoy kaya naramid pa'y pure gold. Napasudi kakabsat balitok. Kaya dito nga, kung daway, kitaan tayo ay nakabsat, kitaan tayo man, noan niya iti naka-pattern na dito yung kabsat. Dito ikot na pattern iti may sa kayo nga iso kabsat ti almond. Di almond ornaments. Kita natin man ay kabsat noan niya iti kasad na dito. The Hebrew word for almond means to hasten. For the almond tree blossoms very early in the season, it hastens to put forth blossoms. Kita niyo ay kabsat agrusingan kakabsat dayjay almon. Kada ti panagrusing na di almon ay dinakabsat, mangted kadakwada itinamnama nga daytoy ket barumanen kakabsat nga gundaway nga agtubo daytoy nga almon. Kada tatanay dinakabsat, daytay tinangalaan da, it was regarded by the Jews as a welcome indication that new life of other spring had come, a striking picture of resurrection. Kita nyo ay dalangabsat, babaan dahil panagtubo, panagrusing, iti baro kakabsat nga ugot, dahil almon, isimbulwa na dahil ay dalangabsat, dahil panagungar. Baro nga namnama, baro nga panangkablaaw, agundaway dahil iti tattao, nga imay manan iti baro nga panawon kadakwada ay dalangabsat. Daytoy ket naala babaen mo tita niya. Panagungar ni Kristo. The almond ornaments are an emblem of Christ who is the resurrection and the life. Kita niyo ay dalgabsat. Dayjay almond, dayjay kayo may dalgabsat, napasamak daytoy, naramid daytoy, nang ted iti baro nga gundaway. Ngam panangiladawan dito ay dinakabsat, dayjay panagungar ni Kristo. Kada nyo kabsat, iso nga, dayjay ayan ay dinakabsat, dayjay almon, dyan ti candlesticks. Ipagpakita na, iladladawan na kada tayo, dayjay panagungar ni Kristo. Iso nga, ijay ayan iti tabernakulo ay dinakabsat, iyan na santuan nga diso, babaan dayjay candlesticks, dadya almon nga nangaraan da kakabsat iti design, ipagpakita daan di jay, dadya panagungar ni Kristo. So nga manipod pa dyan nga tulag ay da nakabsat, panpanagnagan tinasantuan na kasuratan, nga addan ay da nakabsat iti panagungar. Iso nga iti imayon ni Kristo ay da nakabsat, inpakita na iti nalatak ken nalawag, no kasat no iso na anagungar ken patay. Dahito iti baro nga namnama ay da nakabsat sa tunggal may sa kada tayo. So nagitayatan tayo tibiyag, ket aginanadag ket patay, ket addaan da kabsat iti pamati, ni numan, ahan pulos isudang atenglen ni patay, no di ket di agungar, ken agungar dan tupay lang dagito yung kabsat. Tapay, iladawan na dahito yung kabsat, na di panagtubo iti rusing di almon, namnama ti panagungar. Isung ako na pa Jesus, siyak ti panagungar ken tibiyag. Ti mamati kanyak, oray no matay, agbiag, tupay. Anya na ito nakabsat nga namnama ken gundaway nga inted ni Apo Diyos kadatayo. Ken panakaawat iti biyag na ijay ayan ay ito nakabsat iti sanktuaryo. Iltan, kalbas na dajay ito nakabsat. Tadayjay na aramid na dijay nga balitok at pinitpit. Biten, kung ano na English nga pinitpit. Kaya dadya parang pitpit, dadya ito ng absat, dadya balitok, isukugda, dadya buyan na nga nasayat kakabsat. Kaya dadya iti kay papanan na dijay, kung na kakabsat, dijay Exodus 25:31. Kung na, you shall also make a lampstand of pure gold. The lampstand shall be of hammered work. Its shaft, its branches, its bowl, its ornamental knobs and flowers
shall be of one piece. Nukitan tayo ay nakabsat iti Ilocano. Kuna na ay nakabsat iti Exodo 25, versikulo 31. Kuna na ito ay nakabsat. Ket mga ramid kanto iti maysa a kandileryo, pasig a balitok, pinitpit ti panakaramid to, ti kandileryo, ti met ponna, ken dagiti ongkay na, dagiti kupina, dagiti bulo na, akas granada, ken dagiti sabong na sangsang kamaysadan to iti kandileryo. Kita nyo ay nakabsat? Anya iti kunana di jay? Pinitpit. Sabi ta pinitpit. Dadi panang pitpit da iti nakabsat. Pinarwarda, insukugda, iti nasaya at alanga, dayjay kandileryo. Kaya tatanay iti nakabsat. Dahil ito yung mod kanya naninaw na iti Isaiah 53, 3 inganadis. Christ was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon Him. Kita nyo natin nakabsat, naputay nga Isos, nasugsugat, naparparigat, gapu ka na tayo. So, dahil pan nakapitpit kakabsat, dahil balitok, nga inaramid na dyan ti kandileryo, iladawan na dito ay nakabsat, dahil pan nakasugsugat, naputayo nga Isos. Pan nakaparigat na. Tapno iti kasta, datayo ket maddaan, iti biyag ngagnanayon. O niya na ayat na nakabsat nga langa, dahil kandileryo. Inpakita na pa Isus. Saan lang ay nakabsat nga, isuna dahil panagungar ken ti biyag. Dahil pa'y pan nakapitpit na, inladawan na, nukasatno isuna, nagsagaba, tapno iti kasta, madan tayo ti pan nakaisalakan. So nga, ayito na gagayem ken kakabsat. Han nga aksidente kakabsat nga agbibuya kayo ditoy. Maysa daytoy agundaway nga awison na kayo na pa Isus. Nga isuna iti panagungar ken ti biag. Isuna iti nang padas dagiti ut-ut iti biag. Tapno iti kasta natalged iti pannakaisalakan tayo. Kalpas na tayo na kakabsat. Anya pa iti naikabil di jay. Kuna na pa iti kakabsat, pure and beaten olive oil. Nasudi, ken napuspus, nga ulibo ay ito nakabsat. Kuman, kuna na dyan, Levitico 24:2, kuna na, command the children of Israel that they bring to you pure oil of pressed olives for the light, to make the lamps burn continually. Ayan, tibilin dahil na nakabsat. Nasudi, nga balit nga lana, napuspus nga lana, tapno maaramat nga agtultuloy iti panagrangrang na. Nakita nyo ay dahil nakabsat. Anyan nga ladawan na ditoy. Iti lana kakabsat, kat maasama, ararama daytoy, babaen iti panangisaad da iti maysa nga ari. Maysa nga padi ay iti nakabsat. Mangpanagnag iti kina tag-ay wenno kinangatong nga saad iti maysa nga tao ay iti nakabsat. So nga araramag tanda dayjay. Ngem kita nyo kakabsat. Dayjay napuspus nga lana. Isimbulwan na daytoy. The oil was pressed, indicating that the Holy Spirit has shared the suffering that our salvation had caused. Nung makikita tayo dito ay nangabsat, dahil napuspus nga lana, isimbulwan na dito ay nangabsat, nga dahil panagsagaba ni Kristo, halang nga isuna, nudigid niya, kadwa na iti Espiritu Santo. So manipod pa ay nagabsat iti tabernakulo, mapanagnagan tayon, nga dayjay kina Diyos. Agmaymaysa dahil nagabsat, tapno may salakan iti tao.
So, kada di pan nakapuspos kakabsat di lana, kadwa, na pa Jesus, iti Espiritu Santo nga nagsagaba, kadayta, nga ut-ut. Kalbasa dayta, iti nakabsat, halang na, dayjay, kuna na pa dayjay, hindi maudi nga pasit na, to make the lamps burn continually. Dadi balikas kakabsat nga, continually, agtultuloy. Ano ti kayo papanan na dayjay na nakabsat? Kuna na dayjay kabsat, kuna na yung Mrs. White, ijay Patriarchs and Prophets, page 348, kuna na, they shed their light by day and by night. Kita nyo ay na nakabsat? Nagranyag da, aldaw, ken rabi. Iti may nga mamati kay na po Diyos gayam. Hanlaan nga ti panagranyag na ket aldaw. No di kiti daytoy agranyag iso na aldaw ken rabi. Anya na nakabsat nga ladawan daytoy iti may nga mamati. Han nga pulos nga maidep dayjay rangrang iti silaw na. No di kiti dayjay nga rangrang agtultuloy ay iti nakabsat. Iso nga na ni Miss White, shade their light by day and by night. Anyan nga nagmait nga ladawan kakabsat. Kalbasa dayjay, laglagi pun tayo. No matter what our occupation in life, every service should be directed to advance the work of God. Ay na kakabsat, anyaman iti kasasaad tayo, iti biyag. Anyaman iti langat, iti trabaho tayo. Anyaman kakabsat, iti inted na pa Jesus, ngayon pakumit, kadagiti ima tayo, laglagi pun tayo kapsat, may salang iti panggap tayo. Anya dahil nga panggap tayo? Mang trabaho iti trabaho ni Apo Diyos. No ti trabaho gayam kat adaka iti taltalon, araramatan na ka na pa Isos. No ti trabaho kat agpapasada ti tricycle, aramatan na ka na pa Isos. No adaka ti opisina, no may isa ka nga nurse, may isa ka nga doktor, may isa ka nga businessman. Iti panggap ay na nakabsat, iti panagtignay daytoy, nga isuro ay na nakabsat, iti kandileryo, iso dayjay, agnanayon, kaya nagtultuloy, nga panangibingay tayo, iti damag, ti panakaisalakan. Dayjay lang iti panggap tayo ay na nakabsat, nuapay nga diditoy. Kalpas na dayjay, hinabay na nakabsat. No kita nyo, dayta iti langa iti olive tree. Inalag dito nga picture, iti at dati kung daway mi nga nagpasyara, iti nakabsat, ijay Israel. Dayto iti langa na, dayta bunga na dayta iti nakabsat, iti pinuspusda. Now, anya iti nakabsat. Anya iti panggap na di kandileryo, nga agranyag. Umuna kabsat, the purpose of the candlestick is to give light. So the sole purpose of the church is to give light. Kita nyo iti nakabsat, may sa kadagiti panggap, di kandileryo, kit iso tagpanagranyag. Iti iglesia mo't nga rod kapsat, iti trabaho na agranyag. Kalpas na dayta, anya pa? Service is the only existence of the church. Laglagin nyo kayo din kapsat. Panangaramid iti serbisyo, isulaan daytoy iti rason, nuapay, nga da iti iglesia. Kaya nang organisawan na iti nakapsat, no, datayo kat kamkamang iti iglesia, iti panggap tayo, kadagaramid iti serbisyo, kini Apo Diyos, ken kadagiti tattao. Dahil lang kakapsat iti panggap na. Nuapay nga dati dito. Iso nga, nadante man tinaduma-duma, a klase, kinuwagas iti trabaho, no pag may saan tayo dayta, agtungpal, iti panagserbi, kini Apo Jesus. Kung ay na nakabsat, every true member of the church will let his or her light shine continually no matter the circumstance. Anya man ay na nakabsat, mapasamak, ti panagbiag tayo, kaya no nagbalin tayo kamkamang iti iglesia, iti mapasamak ka tayo kapsat, agtultuloy kumang agrangrang da silaw tayo. Kaya panagtultuloy, ti panagrangrang, ti silaw tayo ay na nakabsat, isimbuluan na da ito'y, dahil panagrangrang iti kandileryo, e di tabernakulo. Tapay, na pa Isus, isu,
iti silaw. Ito na kabsat, may salain. Nuwapay kasapulan na data. Kuna na iti Juan 1:9. That was the true light, which gives light to every man, coming into the world. Ay ito na kabsat, may salaan ka kabsat iti silaw. Kuna na diyan, the true light, pudno nga silaw. Kaday ta nga pudno nga silaw, anya na pasamak, imay kadatayo. Gusto nga iti dahito yung kabsat ng kundaway, agranyag tayo, aglawag tayo, nang nangruna, ibingay tayo, dayta lawag kadagiti sabsabali. Ibingay tayo, iti damag ti panakay salaka. Dayjay ti kapuna, nuapay, nga agranyag tayo. So iti dayto yun nga rod kagundaway ito na kabsat, daggan tayo iti kanta ni Pastor John Ray. Nga mangted kada tayo iti nananay, nga panagranyag tayo, manipod, iti sipnget iti basol. Kaya nagserbi tayo, nga nananay, ini, apo tayo, nga Jesus. Many has been called, but only few were chosen to be my witnesses, said the Lord. You are the children of light, a watchman for the nation, stewards of truth unto your generation. For I, the Lord, who commanded thee, be strong and fear not. For I am with you always, whithersoever you may go. For I will send you a comforter, to lift up your weakened soul, reviving the light to shine in a dark and lonely world. And I will make you as the head and not the tail, giving you power to live up the life of Christ, that the world may know that you are empowered to witness for the King. As God's chosen missionaries, we are to share the gospel, share the truth we have, that it be known. Ye are the bearers of light, the reflection of Jesus, that God's love will be seen in your life. For I, the Lord, who commanded thee, be strong and fear not. For I am with you always, whithersoever you may go. For I will send you a comforter, so lift up your weakened soul, reviving the light to shine in a dark and lonely world. And I will make you as the head and not the tail, giving you power to live up the life of Christ, that the world may know that you are empowered to witness for the King. You shall be my witnesses from now until the end, and the time you're weakest, I will never leave you helpless. For I will send you a comforter, so lift up your weakened soul, reviving the light to shine in a dark and
that the world may know that you are empowered to witness for the King, giving you power to live up the life of Christ, that the world may know that you are empowered to witness for the King. Agyaman tayo ay nagabsat jay nagan tayo nga kanta nga nagapo kini Pastor John Ray. Sabi ka dita, nabindisyonan kayo ay nagabsat. Itilaan talgad tayo awan sa bali nuna po tayo nga Iso Kristo. Agdumog tayo, tagkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami na ilangitan. Yaman kami iti nailanad nga sasaon, nga iti kandiliryo, siga po iti silaw, iti lubong. Siga po iti nangted iti panangisalakan mi, numan pa'y nagsagaba ka, nakas iladawan iti kandiliryo. Na magyaman kami, tadda iti panagungar, nga iso itin parang kapmot sa tunggal may sagada kami. Sapay ka diya po, tayo iti panagtalak miken kakat mataginayon. Agyaman kami, iti panangdagig mo iti kararag mi, tinagan po may Isus. Amen.